Kapitalimut tikilluaritsi. Ullumikkut angalaqatigissavarput Laaffi. Naluarput sunnialernerluta kisianni ullaajuvoq, arfinernut makeriarluta ingerlaannaq ammukapajaarpugut. Maannakkununa angallatini aagaa. Pissanganaqaaq neriullugu pisaqarluarumaarluta. Siunertarissavagut aarrit qilalukkat assigiinngitsullu. Takanna, ilaaniaritsi. Harvest time was coming soon. Gonna get dark, babe, before the noon. Sunnialerpit? Illoqarfimmi angalaalaaq. Toqoraajartoq. Tamaasa. Kisianni soorunalumi sunnassuteqarpoq. Tiggaliorfimmi pisisimagaat. Toqu! Lejrskole. Paarilernikuugakkit aamma. Atuarfimmi angallassini taakku. Meeqqat taamaalliuataaraangami. Qanormi nuanneq. Nuu, manngeruna. Manngeruna. Nuan! Allamik oqarfiunngilaq una aallakaatitassiaq aallartinnerani. Nuan! Miilinnguakkupajuilluunniit aamma. Katseqqilaalerpara. Qinngarnartarnermut takorpallakkaangata ungasillugit. Ilaanni tamanna anorlertoralak taamatut inngaqatsugariataartartoq. Ikioqatigiittuni pisaqarnarnerusarami. Ilaajunngoorisut, ilaajut motorit qamillugit. Tassa. Soorlu uniinnarluta uani puipput taava pavuuna ungussavat. Taava akornatsinneerusaaginnangajaavillu. Avaqqutiinnarsimassavara. Iluatigulerpugut. Qatsunganersoq. Kisianni sivikitsukul. Aalasarpa? Suna? Manna ilua. Tusu Thomas. Maannakkut suup tungaanut killittugut una? Aana ukiivik. Uani illuara. Suli qanoq avannarpartartigissaagut? Tassa maanna anillakaakkut annertunngilaq, nassuttuummat taava pissaagut. Aap. Aatsaannguaq oqaatigivat qassit knubertartormat angallatit? Nutaajugami, nutaaqqissaajugami imaqarpiarani 55, 56 malakartillugu. Kisianni massakkut tassami 50 missaa. Assa. Motori nutaanngililaaraangami sakkukillilaartarunarami. Naluara. Kisiannimi nutaannginngikkaluarpoq siorna pisiarivara. Aap. Aamma umiatsiartaa aamma oqimaalaarnermik. Suu. Kiamma pikua? Naalakkatta. Kim Kielsen. Kimmeqat. Ulannaaq. Naa, misiliinnarlugu una tusaassaneraanga. Kanungaamilaarla. Allattaaleraluarput. Attormiut ersilertaraluarput. Ilaagut. Ilanngupputit. Attormiut takorpallanniarpata. Qaqqami ila. Pissanganarsissaarmiaq takuat. Aamanna. Takulerput. Os tusaanngikkiga. Asu ilaat. Aqqaamalaartarami aamma. Puiasimagaangami taava aqqaamalaariarlutik. Eqqaanneqaleraangamik. Piannguusalerlutik puikulallisarput. Sinit. Radiokut kaalersigit. Aakusaatsinni. Ajunngilaq, Kimmi arriitsunnguamik. Saapu inuallakkiga. Torrak. Pissanganaq. Aasiit pissanganaq. Ulannapajuk. Ulannapajuk. Qanoq. Alku. Akakku. Qaa, iluatsitsipallalaarluta. Akualat! Qaninaarat. Una piareersarsiuk asuliinnaq. Allunaasaq asiartitsinnassavarsi. Akakku. Aamma. Allaatittaaq. Assut ajorpasinngikkaluarpoq. Qaallorivinnginnerit ukua angivallaanngitsuunerit taakku takujuminaalaaq. Pissanganermut oqaasissaqanngilangaluunniit uanga. Tassa maannakkut malersorujoorpugut, avissaartulerpugut ikani aatsaannguaq puigamik. Avissaartitsipallappoq maannakkut aqqarnerani. Annaannginniassagatsigit. Marsernersuaq. Aa, sumut pilersoq. Aqqaamani kitsigaluterala. Aajuna. Nillikalerpoq immaqa. Kisianni aallaalluartissimatillugit suu. Anniaannaleraangamik. Allaavara. Allaunaraluarpoq. Ui, ala. Qarsutiallalaa. Nillikarpa? Tuffiunaraluarpoq. Taava kaavinneri iluaqutaavoq. Nillikaqqasooruna immaqa. Kapiniarsiuk. Jee! Pisariaqarpoq, kapeqaaq. Nanuka, nanuka. Suli uvava. Nikolai. Hello. Naamik ilai. Pilalera uani isikutami. Coca-Cola-mut reklamissaq isikueqqaajaa. Maamaappoq, assorsuaq. Nakkullikkum. Nakkalerpunga. Una allunaasaq maanaartillugu aap ataatigut. Profaner. Pilaleqaagut kiisami. Arfanniarluta aallaqqattaqigaluarput. Nillingajatsigisoq annoraarluni. Taannaqami oqarputit tupissaat tupingajakuunarpoq. Taava allamut tummartutit sinaarpianuunngit. Ja, maannakkut tikuartumiippugut. Angallatit umiatsiaaqqat arfineq-pingasut pisaqartut ilagalugit. Aana pilannera naammassilivippaa, sivikitsuararsuarmi ingerlanerani pilannera naammassivaat. Immaqa 10-15 minutsit iluanni aana nungui. Misigisaq immikkuullareqaaq. Aatsaavissuarmi qilalugarniartunik ilaagama. Qullipinnangajapporluunniit aatsaat takulluni taamatut isigalugit piniartut nuanneq ataqqinat. Inussiarnersuarmullu sussaanatik. Inutsialassuinukkua piniartut tassa. Suleqatigiilluarlutik ukua en, to, tre-rpaat pilatarteqilalugu. Harvest time was coming soon. Gonna get dark, babe, before the noon. Sun gonna shine all that day. Emilinnguaq. Kilamma aamma. Daavilu.